сыхуейт нартхэм я псалъэжьымкӏэ. Лӏыгъэншэу лӏэщӏыгъуищэ къэбгъафӏэрэ, лъэужьыншэу укӏуэдыж нэхърэ, мафӏэ дыдэ къэбгъафӏэрэ лӏэщӏыгъуищэкӏэ уи лъэужьыр мыкӏуэдыжым нэхъыфӏщ. Мис мы псалъэжьым тэмэму къеӏуатэ ди хьэблэдэс нэхъыжьхэм къытхуазэрыгъэпэща адыгэ унэ цӏыкӏум, мыбы щызэхуахьэса хьэпшыпхэм. Сэлам гуапэ псоми фызох. Сэ Хьэвэящхьэхэ сыщыщщ, си цӏэр Ясминэщ. Псыгуэнсу къуажэм дэт езанэ курыт еджапӏэм и етӏуанэ классым сыщоджэ. Си егъэджакӏуэр Балъкъызхэ Аксян Борис ипхъущ. Сэ нобэ фезгъэдэӏуэну сыхуейт нарт эпосым щыщ Мэлычыпхъурэ нарт Пэныкъуэрэ зэрызэдэукӏа хъыбарым щыщ пычыгъуэ. Уэ нартыжьу Пэныкъуэ, къыпхужаӏэр нарт ныкъуэщ. Къуэм уи шыжьыр еукӏ, кӏэн уджэгуми пфӏахьэху. Ауэ щыхъукӏэ усыт? Сыти улӏыӏуэлӏыфэ? Сыти ушфэфӏыкӏэ? Уи напэм соплъри мазэхэщ, уи щхьэпхэм соплъри къэбыжьщ. Ажэ къэрэжьитӏыр уи пщэцщ, цыуэ птетыр мылыфщ, лӏыфэ уиӏэ тӏыпхлъэпхщ, уи тхым соплъри къэрхьэдзэщ, уи дзэр шыфӏэдзапӏэщ. Уэ нартыжь улӏыныкъуэ, дадэ и къуэ лӏы фӏыцӏэ. Бджэпцӏэри зи уанэ, унэм уахуимыкӏ, бжэм уахуимыкӏыхэ, урахупэм узокӏуэ, уокӏуэ, уокӏуэри уохьэшт, къумыжь уохьэри уошу, узэрышури уи куэпкъщ, куэпкъитӏ уиӏэщи къэнжалщ. Къэнжал хъупӏэм унихьэм, мэлыхъуэхьэхэм зыкъуадз. Нэужьыцкӏэ додзых, дзыхэ ухъурэ утӏысмэ, ӏэхъуэ-шыхъуэхэм уратеупӏэщ. Тӏэ, къэфцӏыхуа къыщӏэкӏынщ ныщхьэбэ ди хъыджэбзым дызригъэдэӏуар. Тхьэ, къэтцӏыхуам Мэлычыпхъум зыцкӏи къыкӏэрымыху а цӏыкӏур. Мэлычыпхъу ар езыр.